ሰላም ከመይ ትውዕሉ ክቡራት ተኸታተልቲ መስትያት ቤትና ትማሊ ሰንበት ኣብ መዓልቲ ፋሲካ ምዕራባውያን ኣብ አብ ኣብ መንጎ ደገፍቲ ምርካቡ ስርዓት ግደፍን መንእሰያት ብርጌድ ንሓመዱን ዕግርግር ከም ዝተላዕለ ኣብ ዝርከባ ማዕከናት ዜና ይፅብፅባ ኣለዋ ሶሎቶነር ሳይቱንግ ስፋንሲሽ ሚኑተን ኖየ ሱሪሸር ሳይቱንግ ዝበሃላ ዓበይቲ ጋዜጣታት ስዊዝ ሎሚ ብዛዕባ እቲ ዝነበረ ዕግርግር ኣብ መፅሓፍ ተጸሚደን ኣለዋ ጋዜጣ ሶሎተነር ሳይቱን ከኣ ነዚ ኣመልኪታ ከምዚ ክትብል ፅሒፍ ኣላ ኤርትራውያን ደገፍቲ ውልቀ መላኺ እስያሳ ፈወርቂ ኣብ ገርላፊንገን ስዊዘርላንድ ሓደ ፅምበል ኣዳልዮም የብዕሉ ኣብ ዝነበረሉ እዋን ከም ግብረ መልሲ ነቲ በዓል ንምጽባእ ካልኦት ኤርትራውያን ካብ መላእ ስዊዘርላንድ ናብ ቦታ ፅምብል ውሒዞም ፖሊስ ስዊዝ ናብቲ ናይ ጽምብል ስፍራ ብዝሐ ኣባላቱ ብምስዳድን ክሳብ ማይ ዝጭንጉዓ መካይንን ብምዕጣቕ ተቓሊሱ ትማሊ ሰንበት ኣብ ገርላፊንገን ካብ ዝርከብ ሓደ ኣዳራሽ ከባቢ 350 ዝኾኑ ደገፍቲ ህግደፍ ብመንገዲ ቲክቶክ ጽምብል እናካየዱ ዘርኢ ናይ ቀጥታ ቪድዮ ክዝርግሑ ጀሚሮም እቲ ኣዳራሽ ብባንዴራታት ስዊዝን ኤርትራን ዝተሰለመ ኾይኑ ኩሎም ተሳተፍቲ ብጫ ዝሕብሩ ማልያ ተኸዲኖም ነይሮም ኣብቲ ቪድዮ ንውልቀ መላኺ እስያሳ ፈወርቂ ዝሕግዙ ጭርሑታት ነይሮም እዚ ምስ ኮነ ኣብ ውሽጢ ሒደ ሰዓታት ካብ መላእ ስዊዝ መንእሰያት ነቲ ፅምብል ዋላ እውን ብሓይሊ ደው ንምባል ናብቲ ቦታ ውሒዞም ንሕና ካብ ሃገርና ካብቲ ኣሸባሪ ስርዓት ሃዲምና ኣብዚ ዝተዓቐምናሎ ምክንያት ደገፍቲ ውልቀ መላኺ ንኽስዕስዑ ኣይኮነን ክብል ነታ ጋዜጣ ሓደ ካብ ምብራቕ ስዊዘርላንድ ዝመፀ ኤርትራዊ ተዛሪቡ ንሱ ቐጺሉ ነታ ጋዜጣ ናብ ቦታ ጽምብል መጺኡ ኣብ ልዕሊቶም ጠንቂ ስደቱ ዝዀኑ ደገፍቲ ሕነ ኽፈዲ ከም ዝደሊ ሓቢርዋ እዚ ኤርትራዊ መንእሰይ ግን ንበይኑ ይኰነን መጺኡ እንታይ ደኣ ብመንገዲ ዋትሳፕ ሓበሬታታት ብቕልጡፍ ይውሕዙ ስለ ዝነበሩ ከባቢ 180 ዝዀኑ ነቲ ጽምብል ዝቃወሙ መንእሰያት እዮም ኣብቲ ቦታ ተረኺቦም ፖሊስ ነገራት ንምህዳእ ናይ ኣኻልብ ማይ ዝጭንጓዓ መካይንን ዘንብዕ ጋዝን ክጥቀሙ ነይርዎም እቶም ዝተቐጥዑ ኤርትራውያን ኣእማን ኣባትርን ሓፃውንን ሒዞም ከም ዝነበሩ ከዓ እታ ጋዜጣ ትጽብጽብ ኣብ ውሽጢ ኣዳራሽ ዝነበሩ ደገፍቲ ምልካዊ ስርዓት ግደፍ እቲ ዘካየድዎ ዝነበሩ ጽምብል ካብቲ ዝመደብዎ ግዜ ኣቐዲሞም ደው ከብልዎ ብፖሊስ ተሓቢርዎም እታ ጋዜጣ ከም ዝሓበረቶ ሓንቲ ኣባል ፖሊስ ብእምኒ ቆሲላላ ኣላ ብዘይካዚ ሓንቲ ካልእ ኤርትራዊት ብፎኪስ ቆሲላ بزو قدائي زخونا عوية تحت قيدي زاتو عطوة في خون عوال يلن اتا قاسي تاعت صحفاق تتقال اتي بول كاملاخي اسيا سافورك ازم محادر ارترا من قستي بمسارة كوميشن حبرات هاگراتن ودف حبرات هاگرات بعلون شبراوي من قستيو عب قدائي سب او مسالات ارترا كسرح بحبرات هاگرات محمد باباكير اتي عب ارترا اللون العلسالة سعامتات زقات سألم كهات سب او ዝኾነ ምምሕያሽ ኣየርኣየን ክብል ርእትኡ ከም ዝሃበ እውን እታ ጋዜጣ ወሲኻ ገሊጻ ካልእ ጋዜጣ ሶሎተርን ኣተሓሳሳቢላ ዝፀሓፈቶ ጽሑፍ ካብ ቀረባ እዋን ጀሚሮም ኣብ ስዊዘርላንድ ኤሪ ብላድን ራብዓይ ግንባርን ዝበሃሉ ውዳቤታት ኣብ ከምዚ ዝበሉ በዓላትን ፅምብላትን ይሳተፉ ምህላዎም ኮይኑ እዞም ዝተጠቕሱ ውዳቤታት ብመርበብ ስለያ ኣውሮጳዊ ሕብረት ከም ሓደገኛታት ዝተጠቕሱ እዮም ቀንዲ ስርሖም ከዓ ኣብ ደገ ዝርከቡ ተቃወምቲ ስርዓት ህግደፍ ብሓይሊ ንምግጣም ጐስኳሳት ምክያድ እዩ እቲ ናይ ትማሊ ዕግርግር ኣብ መዓልቲ ፋሲካ ስዊዘርላንድ ብምዃኑ ብዙሓት ናይቲ ኸባቢ ነበርቲ ኣመና ሰላሞም ከም ዝተረበሸ ብምረት ሓሳቦም ንጋዜጠኛታት ኣካፊሎም ንሕና እውን ናይ ሓደ ህግደፋ እውን ናይ ክልተ ስዊዛውያን ርእቶታት ኣብ ዝቐሪብናዮ ኣለና ሰናይ ምክትታል እዚ ኣብ ስዊዘርላንድ ጥራሕ ዘጋጥም ዘሎ ኣይኮነን

አባላት ፖሊስ ሆኑ እኮ ቤተሰብን ውሉዳትን ኣለውዎም እዮም ስለምንታይ ትርጉም ኣብ ዘይብሉ ኣብዚ ይርከቡ ሰማያዊ ባንዴራ ሒዞም እዮም መፅኦም ኣእማንን ሓፃውንን ዓጢቖም ንፖሊስ እውን ንድሕሪት ይደፍእዎም ነይሮም ኮይኑ ግን ነዞም መንእሰያት ኣብ ዓይኖም ተጠሚትካዮም

Ein Transitabkommen abzuschließen, das es ermöglicht, abgewiesene eritreische Asylsuchende in ein Drittland zurückzuführen. Vor kurzem mussten in Freiburg über 100 Polizisten mobilisiert werden, um Gewalt zwischen zwei Gruppen von Eritreern zu verhindern. Laut dem Videobericht, der auf den Fernsehsendern in der Romandie veröffentlicht wurde, handelt es sich um eritreische Flüchtlinge, die mit Eisenstangen Opficken letzten September eine Massenschlägerei unter Hunderten Eritreer Gegner und Unterstützer vom Regime im Heimatland gehen aufeinander los kein Einzelfall zuletzt hat es im Februar zu in der Schweiz leben über 40.000 Eritreer die meisten machen kein Problem viele sind hier geboren und integriert zu der grossen Diaspora gehören auch abgewiesene Asylbewerber sie hat die Schweiz nicht zurückgeschafft weil sie Eritrea nicht wieder aufnimmt Sie weigern sich, unser Land freiwillig zu verlassen. Und es gibt meines Erachtens keinen Grund, diese Leute zu schützen, weil sie gegen unser Recht verstoßen, aufgrund ihrer Nichtrückkehr. Abgewissene eritreische Asylbewerber sollen darum in ein Drittland ausgeschafft werden. Der Bundesrat soll ein entsprechendes Abkommen abschließen. Der Ständerat heißt der Vorstoß von Petra Gössi gut, genauso der von Andrea Caroni. Der fordert, dass Eritreer, die wie im Fall Opfiken für ihr Regime im Heimatland kämpfen, schneller das Aufenthaltsrecht verlieren. Wer dann seine eigenen angeblichen Verfolger unterstützt, sogar mit äh, Gewalt, der hat diesen Schutz offenbar gar nicht nötig, geschweige denn verdient. Die beiden Vorstöße aus der FDP-Reihe seien gar nicht umsetzbar, heisst es von links. Es ist ein europäisches Problem beim Vollzug. Auch Sie darauf sind wir angewiesen, dass die europäischen Länder gemeinsam hier nach Lösungen suchen. Und es wäre einfach Sand in die Augen gestreut, wenn man jetzt auf das Gefühl hätte, dass der Inhalt dieser Motionen die, die Lösung für die Schweiz so würde bringen würde. Wie weiter mit der Eritrea, als nächstes diskutiert der Nationalrat.